يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول تعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها. Эггара толашагӀа дар сий долаш волча АллахӀа къамаьл да. Эггара толашагӀа дар АллахӀа къамаьл да, эггара нийса болаш бола никъ Элчан, صلى الله عليه وسلم, цун никъ ба. Эггара вогӀа дола хӀамаш Элчано де ца аьннар, Элчано деш бӀаргадайнар, из цун мукӀарло ца даьр, Элчано ца леладаь долаш дола, Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа юкъедаьха керда хӀамаш да. Дала царех лорадолда вай, Дала цу Элчан наькъа тӀа доахалда вай. Элчано дийца хьадис да, сий долаш хьадис да, дешаш кӀезига долаш, чулоацам кӀоарга болаш, чӀоагӀа маӀан долаш хьадис да, тахан вай дешаргдар. Вай хьалха Суратул-Къасас, Суратул-ШуӀара дийшад, дӀахо дӀадеша дезаш дар. Вай сурат, Дала мукъалахь, тадаббурул Къуръан, цу Къуръан уйла яр а, цу Къуръан маӀан кхетадар а, цунца Ӏамал яр а. Бакъда тахан укхун хьашт, тахан вай дергдолаш къамаьл хьашт а, вай къаман а, Элчан уммата укхунга хьашт хиларах тахан ер тема хержай вай. МалагӀа тема я из? Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Даьлаца, къематденца иман дилла волаш волча саго дикадар алда, йоах Элчано, е цхьаккха ца оалаш Ӏелва. Дикадар алда, е цхьаккха ца оалаш Ӏелва. Даьлаца, къематденца иман диллача саго лоалахочун хьакъ лорадолда, лоалахочун сий лорадолда, цунца лерхӀам болба. Даьлаца, къематденца иман диллача саго ший хьаьшан сий долда, ший хьаьшаца лерхӀам болба. Имам Бухарес, Муслима дийца сахьихь долаш хьадис да из. Из хьадис дукха долаш Къуръан аяташ доагӀа, Элчан къамаьл доагӀа, цу хьадиса тоам беш. وقولوا للناس حسنا, йоах Дала Къуръан чу. Хоза долаш дола дош ала, йоах. Хьайна хой дикадар ала, хьайна дикадар ала аьттув беце, хьайна из ца хой, цхьаккха ма ала, йоах. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Малув, йоах сий долаш волча АллахӀо, АллахӀа харцо тӀакхеллачул доккхагӀа зулам даьр малув? Кхы зуламхо вий цун харцо тӀакхеллачул воккхагӀа? Вац. ХӀана аьлча, саг вер а, Даьла новкъост тохар а, корта бух бахьан малар а, зина дар а, из дийцачул тӀехьа доагӀа. Ӏаламнаха йоах, тартиб ба, чӀоагӀа-чӀоагӀагӀа йоах, тӀехьа хьоахаяьр. Эггара тӀехьара хьоахадаьр да: ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Малув АллахӀа харцо тӀакхеллачул цул чӀоагӀа зуламхо малув? Вац. ТӀаккха из харцо тӀакхеллар хуле хьо, хьайна ца ховш дола хӀама, хьайна белгала, على مثله فاشهد, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из ара малх бӀаргагой хьона, аьннад, гу, аьннад, из санна хьайна ховш долча хӀаман тешал делахь, аьннад, дӀахо долаш дола Ӏа тешал даь хӀама Дала хоаттаргда хьога, аьннад. ТӀаккха хьайна ца ховш дола хӀама Ӏа ца аьлча, из Далла харцо тӀакхеллар хилац хьо. ТӀаккха бусалба саг لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна аьлча, аьнна Элчанга хаьттача, له ما له وعليه ما عليه. Бусалба саг ва из, аьннад. Ламаз даьр, вай къилбен тӀа визар, вай урс хьакха хӀама даьр бусалба саг ва из. Но иман долаш саг ва из, ихьсан долаш саг ва из, из аьннадац цо, бусалба саг ва из аьннад. Цун цӀий, цун рузкъа, цун сий хьарам да аьнна. ТӀаккха шахӀадат доаладаь волаш вола саг, цунга кафир Ӏа аьннадале, е кхы дӀахо йолаш йола, хьайна бакъахьа хеташ йола, хьайна хетарах, моттарах, Къуръан чуи Элчан къамаьлагахьа бух боацаш, Ӏа яхьа цун цӀи тӀаиллача: «من قال لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ший бусалба вешийга кафир аьннар, цу шиннех цхьанне дӀахьоргда из дош, йоах. Малав из дош дӀахьош дар, мала миссел хӀама да из саго хьатӀаэцаш дар, бусалба хинначул тӀехьагӀа из дош, вай яхац кераста волаш, керастал леладеш, кераста дина чам болаш, сакъердалуш, бусалба нахаца моастагӀал долаш вола саг, из вай кераста вац яхе, из кераста ва. Бакъда вайна хьайна ца ховш дола хӀама, из ара малх санна хьайна хой тешал де, дӀахо долча хӀамах Далла тешаме воалларгва хьо аьнна долаш дола хӀаман Ӏа дӀааьлча, Ӏа деш дола къамаьлаш цхьан сагах, шин сагах дац, дукха болаш бола, укх Элчан сунната чам болаш, шоай низ ма кхоачча, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ший низ ма кхоачча, хьа низ ца кхоачча, хьона Далла тӀадилла дац, къамаьлагахьа дилла дац, Ӏамалгахьа дилла дац, Ӏибадатгахьа дилла дац. Хьа низ кхоачаш хьона Далла тӀадиллад. Бохкаш болча нахах дукха лерхӀам болаш, сий долаш болча наьха, Ӏаламнах бале а, Ӏаламнах боацаш бале а, Даьла наькъа тӀа болаш, Элчан суннат тӀа болаш болча нахах хьайна хетарах, моттарах Ӏа къамаьл дича, цхьаннахьа жоп дала дезий цу къамаьлах? Деза. Цхьаннахьа жоп дала деза, е тахан дунен чухь дала деза, е кхоана къематдийнахьа дала деза. Цудухьа из деррига а мичахьара хьадоагӀа из? МалагӀа, фу бахьан долаш хиннад из лазар? Мичахьара да из лазар? Из лазар да саг шийх цецваьлча хул из лазар. Е со мо кхы вий, со мо Ӏилма долаш, со мо бакъдар дувцаш, аз яхаш бесса оалаш. Ержам хана боккхагӀа бале а, Ӏилма ахар дале а, са долаш дола Ӏакъидат тӀа дӀатӀакхача низ кхачац ахар. Из денал таац ахана, из иман таац ахана аьнна. Мича хана йоагӀа из сага, илча мича хана йоагӀа? عجب النفس оал цох. Саг шийх цецвалар да из. Саг шийх цецваларе, эггара чӀоагӀа, йоах Ӏаламнаха, шайтӀо саг лоацаш дола хӀама да, йоах, саг шийх цецваьлча. Ялай, со мо хьаькъал долаш, аз мо къамаьл деш, со мо кхы вий хьо укх Даьла лаьтта аьнна хеташ ха йоагӀа сага. Мича хана йоагӀа? «وما أنت في القافلة إلا أذنابها», оал Ӏарбаша. Хьо каравана юкъера Ӏо гӀисттера тӀехьашка латт хьо, оал, хьаллашка хила ма гӀерта, аьле. Хьалла тӀехьашка бахьан хьа лагӀа. Ший лагӀа малагӀа да а ца ховш, ший Ӏилма мала миссел да а ца ховш, ший уровень мала миссел а ца ховш, обязательно хьай моттиг е, хьай авторитет айя вале, динан гӀулакха вале, дина гӀулакха цхьа моттиг е тӀакхача вале, моллагӀа цхьа хӀама де хьо вале, Даьла духьа бакъдолаш дола хӀама да аьнна хьо вале, укхо латташ болаш болча наьха ахар сий доаде айя езаш яц из авторитет. ХӀана аьлча, ахана доацар тӀакхелла айя езац из. Хьо вале, наха хьаховргда Дала мукъалахь. «وسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون». АллахӀаи Даьла Элчанеи бусалба наха бӀаргагургья, йоах, Ӏамал Дала Къуръан чу. Цудухьа вай тахан ер тема хержай. Цхьан Даьла ваьча сага определённо, цхьан сага доагӀаш къамаьл дац, е цхьан сага га доаккхаш дац, е цхьан сага футтар еш къамаьл дац. Даьла духьа дӀаях. «إن كان صوابا فمن الله», оал дийшача наха, оал боккхача дийшача наха. Вай цар къамаьл повторять дар ма дац. Нагахь бакъдар дале, оал, вай дӀадеш долча къамаьлагахь, из Даьлагара да хьона, йоах. «فإن كان الخطأ فمني والشيطان». Нагахь гӀалат дале, согара да, шайтӀо сихваьнна алта хургда. Иштта долаш дола гӀулакх да из, мотт лорабе безаш ба. «وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم», йоах Дала, шоана дош ца хете, ма доккха да-кх из Далла гарга, йоах. Далла гарга ма доккха да-кх из, йоах. «والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا». Бусалба наха, кхалнаха, маӀа наха, бахьан доацаш, бехк боацаш, доацар тӀакхелла дале, доацар леладой а, зулам дой а, царех из къамаьл дар, «فقد احتملوا بهتانا وإثما». Ма йоккха бухӀтан я-кх из, ма доккха доацар да-кх из тӀакхоллаш дар, ма доккха къа да-кх цу саго хьожадар, йоах. Цудухьа хьона хайча, «وأمرهم شورى بينهم», царна юкъера болх дӀа-хьа дагавоалаш. Ӏилма ховш болча нахаца, вай мехка бале, арахьа бале, миччахьа бале, Даьлах кхераш болча нахаца: «إن هذا الأمر دين». Ер болх дин ба ер, аьнна да Ӏилма. Ер Ӏилма моллагӀчунгара хьаэцаш дац, дага мел дехачунгара эцаш дац ер. Из вай массане яхаш да, ну, дӀахо вай лоархӀаш дола когаш, ер моллагӀчунгара хьаэцаш дац яхар-м хьаях вай, дӀахо мичахьара хьаэца деза вай, цигача, дий хьона, гоалдоал вай гӀулакх. ТӀаккха вай сихделча, вай дилла аьннад, сихденна хӀама цох беркат далац, вай сиха ца лой, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «Хьан дийнахьа, ألا تستنصر لنا ولا تدعو لنا». Элчан асхьабаш чӀоагӀа гӀийла ма йий тхо, кераста наха яхар. Доккха хӀама ма дий тхона ахар лелаца, Макка бахача хана. Тхона дуӀа дац, ай, шо хьалха бахараш. Доккха хало тан цӀий, юкъе гӀолла ах боахе, шоай динах юха мишта кхетар уж. ВаллахӀи, дий хьона, бусалба наха дукха мохкаш хьадоахаргда ма. Бусалба наха паргӀато йоагӀаргья. Из мел долаш дола хӀама дийцача, иштта мунафикъ наьха къамаьлаш шоай хул, Даьлах тешар кӀезига хул цар. ГӀазватул-Ахьзаб. Цигача, дий хьона, Элчано, валлахӀи, иштта, дий хьона, гӀалаш бӀаргамайтар сона аьлча, мунафикъ наха аьлар йоах: «Вайх цхьаъ ламаз эца ца вахьаш вах, ер вайна гӀалаш хургья яхаш кхаъ боахаш вале». Ай, Даьлах тешаш деций вай? Дала хургда йоах, йоах. Ай, хургда. «لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين», йоах Дала Къуръан чу. Ай, Элчан кӀант асхьабаш, ай, вай Макка чу гӀоргда аьнна деций? Ай, хӀанз гӀоргда аьннадар аз шуга. Ай, паргӀато яьннай, кхы йоккхагӀа паргӀато мишта хила еза? Дала йоах, Элчано йоах яхар вай къамаьл дӀадола. Дала йоах, Элчано йоах яхаш къамаьл Даьла де денгара массаза Дала, Дала мукъалахь бусалба наха дезаш да. Къаьстта, дий хьона, ер мехкара нах сутара ба. ТӀаккха сихо е мегаргьяц. Хьо нийсача наькъа тӀа хьо вала волаш йоах. Дала яхар дӀа а аьнна, хьо венна дӀаваьнна вале йоах. Хьо валалехь. «فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك», йоах Дала Къуръан чу пайхамарга. Вай. «فإما نرينك بعض الذي نعدهم». Цхьа волча саго оал, из Къуръан аяташ ма дукха деша Ӏа аз, аьле, хьехам беча хана. Я шийна из Къуръан кӀезига дикагӀа, цхьадар аяташ дикагӀа хов сона, цудухьа хургда из. Из Къуръан чӀоагӀа да. Вай цу Къуръано яхачох уйла еш вай болх бича, дуккха хӀаман, дий хьона, дуккха вайна тӀалатташ йола балаш, вай къамаьл мишта де деза, вай фу де деза, мича хана де деза, дукха Ӏомадаргдар вай. «فإما نرينك بعض الذي نعدهم». Оаха хьона чӀоагӀо яь йолаш йола, хьона хьайоастаргья аьнна моттигаш хьаясса тарлу, йоах. «أو نتوفينك». Е хьаясталехь дӀакхалхаве тарлу оаха, йоах. Макке хьаястай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Мадинате 10 эзар саг. Самар дийнахьа араваьккха, эккхаваь дӀаваха саг, Абу Бакр Сиддикъ царна 10 эзар саг волаш, дий хьона, Макке топ урагӀтоха ца езаш хьаяьккхай. Мишта яьккхай? ХӀана аьлча, бакъдолаш дола хӀама: «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا», йоах Дала Къуръан чу. Оаха гӀо дергда, йоах Дала, иман диллача наха. Иштта, дий хьона, ер вай тема харжар, тахан нах сов хьакхашта балар. Сов цхьа лерхӀам дӀабаьнна, цхьа къамаьлах жоп дала деза, вай ма аллара, е дунен чухь дала деза, е кхоана къематдийнахьа дала деза. ТӀаккха уйла еш, хьаькъал долча сага йоах, хьаькъал долаш болча нах бувцача метте цхьан Ӏалам саго. Хьаькъал долча сага мотт дега тӀехьашка латт хьона, йоах. Цкъа шийна ала дагадехар дега хаьтта-хаьтте, дика хургда, во хургда аьле, уйла е ма аллара цо, йоах. А Ӏовдалча сага дар бат бихьа да, йоах, из вайнаха оал. Из хӀама бат бихьа хьатӀа мел дина дӀаоалаш ва аьле. А е дӀаалаш оалар де дезаш да. فاللسان والبيان. Хьал эггара доккха дола ниӀмат да, йоах, АллахӀа денна долаш дола из мотт. Мича хана да из? فيهما يدرك خيرا عظيما من مصالح دينه ودنياه. Дунен а, къематден а цун болх тоабеш да из. Амма ший дагахь долаш дола хӀама хьаоал цо. Ший АллахӀ хьоахаву цо цу меттаца. Дала иштта из хилча, ялсмаленца бекхам бергба аьнна чӀоагӀо яьй цунна. وعقوبة وزجرا، وذلك يمكن استعماله في غير طاعة الله وفي معصية الله. Дала Ӏазап дергда, Дала жожагӀате чу вохийтаргва мича хана. Дала яхар из саг деш воацаш, цу меттаца цо ший лебе ца беш из лебой. فاتقوا الله عباد الله, сий долаш волча АллахӀах кхера, Даьла лай. فإن للسان شأن عظيم. ما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Меттагахь болх боккха ба хьона, йоах Ӏаламнаха. Элчано хьоахадаьдар вай хӀанз дийша хьадис. وإن العبد, дӀалца яха хьадис да, وإن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا، ما يلقي لها بالا يرفع الله بها درجات. Хийла лаьво, хийла лаьво цхьа дика дош ала тарлу хьона, йоах. Цунна из сов доккха ца хеташ, ялсмала чухь Дала из даржангахь лакхавоаккхаш. وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى فيما يغضبه». Е хийла дош ала тарлу цу саго, йоах. АллахӀ эгӀазвугаш дола, цо уйла ца еш, жожагӀате чу дар, жожагӀате чу даракат уж Ӏочувохийташ. «واعلموا أن ما يلفظ العبد من قول إلا لديه رقيب عتيد». Шоана хала шох оаш шоай багах дӀадеш дола къамаьл. «إلا رقيب عتيد». Малейко хьона из дӀаязделга. Е дикача оагӀорахьа язду хьона, е воча оагӀорахьа язду хьона. «إما لك، إما عليك», оал Ӏаламнаха. Е хьона да оал, е хьона духьал да оал хьа къамаьл. Кераста нах, Даьлаца керастал даь болча наха, фу аьннад цар? Цар аьннар Дала Къуръан чу хьайоах: «إذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا أو أمرنا». Бехк хӀама, хьажцӀа гӀолла даьнна шоаш тӀабарзкъа доацаш гу боахаш а, е жӀаргашта дий хьона цӀерагӀа шоаш урс хьекхаш а, мичахьара да шоана ер, хӀана ду Ӏаш аьлча, Дала амар даьд тхога, тха даьша дора ер, оалар цар, йоах. Тха даьша дора ер, Дала амар даьд тхога. ТӀаккха Дала йоах: «إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون». Сий долаш волча АллахӀа бехача хӀаманца амар деш вац, йоах Дала. Ӏаламнаха йоах тафсирагахь: сий долаш волча АллахӀа аьннад тхога ер, тха даьша аьннад тхога ер ма йоахий цар, тха даьша леладаьд ер. Дала даь дац шуга ер амар аьннараш соцадар, йоах аят. ХӀана? Цар даьша-м леладаь хила тарлу харца хӀамаш. Вай дай цхьан заман, дий хьона, бусалба хиннабац. А уж бусалба хиннабоацача иман дилла бусалба хинна, хӀара Даьла дина бусалба дин цӀендеш дӀадолхаций вай, Дала ма яххара, Дала яхар деций из керттера дар? Хьа дас леладаьр эздий дале, къонахчал дале, камаьршал яле, кӀалвисачоа гӀо дар дале, бакълер дале, вай даьша леладаьр, уж мел долаш дола Ӏадат дале, Ӏибадат дале, вай хьаэцаргда нийса долаш дола хӀама. Ну, харцдар вай дича, цу даьна бала ба-кх вай беш бар. Цо нагахь хьога аьннадале а харцдар. Иштта да бусалба наьха гӀулакх. «حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين». Хьал мишта? Тахан оал саго хьаэтте: Дала хьакхале хӀама де деза къонах. ХӀама де деза Дала хьакхале, хьайга яхар деш дӀагӀолла. Цунга ла ма дувгӀа, хьалчунга ла ма дувгӀа, Ӏочунга ла ма дувгӀа. Фу аргда цар, кераста наха, мунафикъ наха? «حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم». Тха малейкаш дахача, йоах Дала, цар са эца аьнна. «قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله». АллахӀа ца деш хьан Ӏибадат деш дар шо? Мичад уж оаш Ӏибадат деш хинна жӀаргаш, мичад? Мичай уж идолаш, мичай? Мичаб уж тахан аьнна, хьан дора оаш АллахӀа ца деш Ӏибадат аьнна хаьттача, фу аргда цар? Леш дийнахьа фу аргда цар, къемат дийнахьа фу аргда цар? «قالوا ضلوا عنا». Везан Даьла, кӀалдитад хьона тхо тахан. Тахан тхона гӀо деш бац уж. Тхо теркалдеш бац уж. Тхона дӀа хӀама дац цар. «خذلونا وكان الشيطان للإنسان خذولا», йоах Дала Къуръан чу. ШайтӀа адама чӀоагӀа Ӏехадеш да, йоах. Ер хургда, ер хургда хьона, ер хургда хьона яхаш, йоассаш йолаш йола чӀоагӀленаш еш Ӏехавой шайтӀо. Во. Из мо цу жӀарга корта бетташ хинна нах, цу байнача наха кхайкий хьо. Кхы дӀахо дар дале, дӀахо дар дале, хьона зе, пайда бергбоацаш бола хӀаман шайтӀо Ӏехавой из саг. ХӀана аьлча, ший мишта да цо, шайтӀо ер дика да хьона, нийса да хьона яхаш Ӏехаво. А шайтӀо къемат дийнахьа, шайтӀа а дий хьона, аз низагӀа дайта дац хьона, кӀалхарваргва, цар а аргда: тхо хьона дӀа хӀама дац, харцахьа даьд Ӏа къонах аьнна. ТӀаккха цудухьа йоах: «قالوا خذلونا فما ندري أين هم». ХӀанз тхона хац, Везан Даьла, уж мичахьа да а хац тхона. Цар тхона дӀа хӀама дац цар. «يئسنا من نصرهم والآن نعترف». Бакъда цу хана признать дар, цу хана мукӀарло дар пайдана хургдац, пайда деш хургбац, вай Дала лорадолда. «حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون». Сага валар хьатӀадеча, юха дахийта тхо, оал оаш, йоах. «قال كلا». ТӀаккха иштта шоай меттаца мукӀарло дергда цар. ЖожагӀате чу бахача наха аргда: Везан Даьла, тхол хьалха дӀабаха болаш бола ераш, ахар яхар деш, ахар доаладаьд тхо укх метте, ахар дигад тхо укх жожагӀате. Везан Даьла, тхона дечул шозза дукха Ӏазап делахь ахар. «قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون». Массанена а доккха Ӏазап, шолха, кхолха Ӏазап хургда шоана, бакъда шоана хац, йоах Дала. Хьал, цхьа шоллагӀчоа наӀалт оалаш, жожагӀате чу бахийташ. Везан Даьла, ераш бар уж яр, ахар Ӏехадар тхо, тхо нийса хургдолаш дар тхо яхаш. Уж бехказло деш пайда ма дац хьона, жожагӀате хала ма йий. ЖожагӀате гӀоргда ма дац вайна сатоха. Лоацца аьлча, Дехлу я къамаьл, فالكلام على ثلاثة أقسام. Къамаьл лоацца аьлча кхаь даькъе да йоах Ӏаламнаха. خير فبادر إليه. Дикадар да хьона йоах, цу дикачунга сихо елахь йоах. ШоллагӀдар да, дикадар малагӀа да? Дикадар да Даьла цӀи яккхар, Къуръан дешар, хьона хьайна пайда беш да духхьал цаӀ. ШоллагӀдар да, قول يكون فيه الخير في مآله. Цу къамаьла хьахулаш дар пайда болаш да. Дикадар хьахулаш. Хьанна хулаш хьа? Ӏа нахага дикадар дӀаалах. ХӀана аьлча наха товр Ӏа дарах, хоза дош аларах, царна даӀват дарах, амр дарах, нахьи Ӏа дарах, царна пайда хургба хӀама дар да. أو ضر, е зе деш да къамаьл. ШоллагӀа дола дакъа дий, е пайда беш да, е зе деш да. ما نهيت عن قول أو الكلام فيه فإن ضرره عظيم وشديد كبير، والناس إنما يكبهم على وجوههم حصائد ألسنتهم. ДӀа мишта йоах? ШоллагӀдар да йоах, хьо жура чу вугаш. Водар да из йоах, хьа багара дӀаухаш йола Ӏе. Е дика да, е во да. Йоккха кӀоарга хьаькъала уйла еш хӀама дац из. Е къамаьл дий, е дика да къамаьл, е во да къамаьл. Шин тайпара да йоах цо. ХӀана аьлча Элчано аьннад: ألا أخبرك بملاك ذلك كله. Цхьа дехьа хьадис да-кх, хьайна ер де ца могий, ер дела, ер де ца могий, ер дела. Из деррига аз чулоацаш дар ала аз хьога, аьннад цо, цу Элчан асхьабага. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم باللسان: كف عليك هذا. Мотт хьалаьца, аьлар йоах Элчано. Ер бе, аьлар йоах, ер. Ер лорабелахь, аьнна. Ер Ӏа лорабой, из деррига чулаьцар ва хьо, деррига дикадар, водар укхунгахь да хьона, яхар да из. Кхы цхьаккха хьайна лоацца аьлча, хьайна наха дикадар де ца могий, Ӏа хьай мотт лорабой, Ӏибадат деш ва-кх хьо, цох сагӀа хургда хьа. ТӀаккха иштта ба из болх. КхоалагӀа дола дакъа да: وهو الذي لا خير فيه ولا شر. وهذا مباح. Е хьарам дац из къамаьл. Е хьанал да аьнна, хьанал разрешённый къамаьл да-кх из, е маьл хулаш дац из, е къа хулаш дац из. Мубахь оал цох. Из къамаьл йоах Ӏаламнаха, из къамаьл Ӏа дите йоах, хьона тешаме да хьона йоах, хӀана аьлча из хьанал дар дий хьона, дукха Ӏохувшаш, часами къамаьл деш вагӀаш хилча, цу юкъе гӀалат доал, зехьа ха йоайар хул. Даже из Ӏа деш дола къамаьл гӀийбаташ доацаш, наха харцо тӀакхоллар деце, дукха хӀама хул цунгахь. Из йоах, из имам Нававис йоах, Риядус Салихьина жайнгахь. Из дукха дийцар вий йоах, из хьанал дар. Цу хьарамчоа юкъе чуваха тарлуш ва из йоах. Хьона моаршал кхоачаш долаш хӀама дац хьона йоах цо. واحفظوا ألسنتكم من القول إلا من قول تدخل به السرور وتفرح بلقائه، وتفرحون بلقائه بين يدي ربكم. Шоай метташ лораде йоах Ӏаламнаха. Сенах лораде? Духхьал АллахӀа духьал шоаш кхийттача дийнахьа. Цу дийнахьа цига жоп шоаш доладеш дола къамаьлах, шоаш гӀадгӀургдолаш дар дий, из де къамаьл. Шоаш цу дийнахьа бала хургбола къамаьл ма де. ولا يغرنكم كثرة الهالكين، فإن كثيرا من الناس يجعل التلفت أنظار الناس إليه. Дала чӀоагӀа йоах цо. Дукха хӀалакхинчарна бӀарга ма хьежалахь йоах хьо. ХӀана аьлча, дукха хӀалакхинна массане ма дувций къамаьл, аз дӀадувцаш хӀама дергдац аьле, царца Ӏеха ма лелахь йоах хьо. Дукха нах ба хьона йоах, духхьал цу къамаьлаца шоаш нах привлекать де а, наха юкъе шоаш известный хилийта а, наха юкъе шоаш цу къамаьла тӀагӀолла даьнна дӀабовзийта а, хьадувцар цаӀ долаш, леладер цхьаькха долаш, иштта дукха нах ба хьона йоах. Цудухьа мотт дукха лебаьб аьле, цунца хьо Ӏеха ма ле йоах, дукха лувш ба аьнна. ХӀана аьлча Дала йоах: سنكتب ما قالوا. Оаш мел деш дола къамаьл дӀаязде аз. Хьалкхача мишта йоах: ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Ма доккха хӀама да-кх ер, аргда йоах, къематдийнахьа. Ма доккха хӀама да-кх ер, аргда йоах, къематдийнахьа. ما لهذا الكتاب. Ай, укх жайна чу ма доккха хӀама да-кх ер. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Ай, е зӀамига дар, е доккха дар укх чу доацаш хӀама дац, ма доккха хӀама да-кх ер, аьнна, цу дийнахьа корзагӀдергда адам. ТӀаккха цудухьа, бусалба нах, боккъала аз АллахӀа духьа дех шуга, шоай мотт лорабе. Ма кхолла наха доацар тӀа ма кхолла. Хьайна тешаме ца ховш дола хӀама ма ала. Хьайна тешаме хой нагахьа санна цо зулам хьадергдале. تجنبن النصيحة عند قوم فإن النصيحة عند الجماعة فضيحة, йоах имам ШафиӀас. Хьо сона хьехар де воалле, йоах, наха юкъе со гаьна ваьккхе, со цхьаь волча хана делахь, йоах. А наха юкъе сона деш дар хьехар дац хьона, йоах. Наха юкъе Ӏа сона деш дола хьехар со сийсаза воаккхаш да, йоах. Аз дой, аз хьаэца дац хьогара. ТӀаккха цудухьа саго фу де деза? Саг хьаькъал хила деза-кх. Иштта да из: فإن من الناس من لا يراقب الله. АллахӀ вий, АллахӀ теркал ца веш, из АллахӀа ший бӀаргагулга, АллахӀ шийна тӀехьа хьежалга ца ховш ва цхьабола нах. ХӀанз дувцаргда вай хьалха дӀабаха болаш бола ТабиӀинех болаш, Элчан асхьабаш, дӀахо ӀобоагӀаш болча, сий долаш болча Ӏаламнаха даь долаш дола цхьадола къоалаш, къамаьлаш дувц вай, Дала мукъалахь. Лукъманул Хьакима аьннад: «إن من الحكم الصمت وقليل فاعله». Лукъманул Хьаким, Дала къахетам болба цох. Мудрый Лукъман оалаш хиннад цох. Вайна тахан эшаш уж мудросташ я уж. Из хьаькъал вай хилча, мича хана де йиш я из къамаьл, мича хана де йиш яц из аьлча, валлахӀи, дукха вай деш дола къамаьл дутаргдар вай. Дукха вайна юкъе ца доагӀар, ца тоам болаш, дӀа а дергдар. Фу йоах цо? «إن من الحكم الصمت». Мудростах, цу хьикматах да хьона, йоах, Ӏа къамаьл ца дар баге дӀакъовлар. «وقليل فاعله», ма кӀезига ба-кх, йоах, из аз яхар кхоачаш деш. Цхьан Ӏаламсаго йоах ший байтагахь: «أقلل كلامك واستعذ من شره، إن البلاء ببعضه مقرون». ДӀахьал, хьай къамаьл кӀезига делахь, йоах. Цу къамаьлах хьо лоравар Даьлагара дехалахь, йоах. Бала цу къамаьлаца хоттабенна ба хьона, йоах, цу къамаьлах хьо, ца эшаш долча къамаьлах хьо лоравар Даьлагара делахь. Малик ибн Анаса оалаш хеза сона: «كل شيء ينتفع بفضله إلا الكلام فإن فضله يضر». Масса долаш дола хӀама совдаьлча, пайда беш ба, аьлар, йоах цо. Цхьан хӀамагара да мара иккхар. Къамаьл. Къамаьл совдаьларе, вай наха оал, дукха лур гӀалат воал, аьле. ВаллахӀи, дукха хьаькъал долаш къамаьл дукха ма да вай боккхагӀа болча наха, хьаькъале болча наха, дийшача наха вайна дита. Дукха лур гӀалат воал, оал-кх. Наха юкъе хьо вагӀе, кхы а хургба-кх укхаза къамаьл де чам болаш нах, аьле, саца веза саг. Имам Абу Хьатима йоах, аль-Бусти: «الواجب على العاقل أن لا يغالب الناس على كلامهم». Хьаькъал долаш волча сага тӀа декхар да, йоах цо, нахал котваьнна, нахал дукха къамаьл ца дар. «ولا يعتذر عليهم فيه، لأن الكلام في وقته مكانة جليلة، فإن الصمت في وقته مرتبة عالية». Цо йоах, къамаьлаца нахал совваьле, нахал котвала ма хьажалахь, йоах. Из къамаьлагахь сий долаш дале, йоах, бакъда из къамаьл ца деш хьо Ӏийрде, йоах, цун моттиг лакхагӀа латт хьона, йоах. ХӀана аьлча, хьа хьайбат цунца хургда. «فالله جل وعز رفع جارحة السمع على سائر الجوارح، فليس منها شيء أعظم أجرا إن أطاع، ولا أعظم ذنبا إذا عصى». Дал. Укх меттала сий долаш йола маьже яц, йоах, сага дегӀагахь. Мича хана? Далла мутӀахьа болаш, Даьла хьоахаву укх меттаца а ва. ХӀана аьлча дагахь Ӏа хьоахавеш мо мишта да меттаца, дагахь мукӀарло деш, меттаца Ӏа дӀачӀоагӀдича, чӀоагӀа да из, меттаца Ӏа хьоахавеча. Даьла цӀи а йоаккх, Дала яхар укх меттаца дӀаоал. ТӀаккха цунга хьежжа Далла Ӏаьса хул, укхул толашагӀа йола маьже яц, йоах, ер Дала яхар деш йолча хана. Ер Далла Ӏаьса йолча хана укхул бӀеха йолаш маьже яц. Цу вай вийцача Лукъманул Хьакима из дувцаш да, догги мотти хьабена ба, йоах цо, шун аьлана, эггара дикагӀа йола ши маьже хьаяь аьлча. Эггара во ераш аьлча, из бена ба, йоах. ХӀана хьаяьр аьлча, ераш тоаданна хуле, дӀахо мел дола дегӀ тоалургда хьона, ераш талха хуле, дӀахо дер талха хургда. Эггара сий долаш дар да, эггара сий доацаш яр я. Иштта йоах цар. Ӏабдуллахь ибн Мубарака йоах, Дала къахетам болба царех: «تعاهد لسانك، إن اللسان سريع إلى المرء في قتله». Дала мел йоах. Хьай мотт лорабелахь, йоах, из мотт ма чӀоагӀа, йоах, хьо верг ма чӀоагӀа хьо тӀавугаш да-кх, йоах, валлахӀи, ма дукха нах боабаьккха ер мотт бахьан долаш наха. Дукха наьха цӀий Ӏоихад, дукха нах шоай вӀашагӀ йитаб, дукха довнаш латт. ДӀадолалуча хана укх метта тӀара дӀадоладеннад, дӀадоаккхалча-м дӀадоаккх ма лой из. Лукъманал, из Ӏабдуллахь ибн Мубарака яхар вай дувре, валлахӀи, дукха довнаш де ца дезаш кӀал хӀама доладар вай. «وهذا اللسان يريد الفؤاد، хьал بريد الفؤاد، يدل الرجال على عقله». Дала мишта цо, ер мотт бий, йоах, телеграмма оал эрсий аьлча. Хьа дег тӀара послани я, йоах, ер мотт. «يدل الرجال على عقله». Цу сага хьаькъал хьагучадоаккх, йоах, укх метто. Цудухьа Юсуп-пайхамар, عليه السلام, из вувцача метте фу йоах? «فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين», йоах из, йоах. Фу яхилга да из? Цу паччахьаца цо цкъа къамаьл деш хана аьлар цо, йоах, хьо тхонгара йоккха моттиг йолаш ва хьона, аьнна. Ал, хӀана аьлча меттаца хьагучадоал, дӀатӀахьа цхьайола саг хул, цхьавола саг хул, цхьа чӀоагӀа куц долаш, цхьа чӀоагӀа ха а яьле, е чӀоагӀа хьаькъале саг веара хьона хеташ. Къамаьл де волавелча, цун уровень, цун дарж хьагучадоал. ТӀаккха иштта йоах из, цо яхар бакъдеш да вай яхар. يقول Фудейл ибн Ӏияд йоах: «شيئان يقيسان القلب، хьал يقسيان القلب». Ши хӀама да, йоах цо, дог чӀоагӀдеш. МалагӀа да уж? Царех цаӀ да дукха къамаьл дари, шоллагӀдар дукха хӀама даар да саго. Суфьян ас-Саври йоах, эггара хьалхара дола Ӏибадат мотт ца лебар да, йоах. ШоллагӀдар Ӏилма Ӏомадар да, йоах. Мотт лицабе ладувгӀа деза, Ӏилма дувца ха йиц, хӀана ладувгӀа деза. Лергашца ладувгӀа деза, дегаца внимани хила еза сага. ШоллагӀдар Ӏилма да, кхоалагӀдар цунца Ӏамал яр да, диълагӀдар из дагахьа Ӏомадаь хилар да, пхелагӀдар из наха юкъе дӀадоаржадар да. ХӀана аьлча Ӏайха Ӏомадаь ца хилча доаржалургда ма шит хьона. Хетара, моттара Ӏа деш дола къамаьл вай ма аллара жоп дала деза. Суфьяна Саври йоах из. Ахьнаф ибн Къайс яха саг хьоахавирий Ӏарбашта юкъе? Хьаькъали, мудрости, сатем, сабаре хьоадеш метте хьоахавеш ва Ахьнаф ибн Къайс яхаш. Саййиду бани Тамим оалаш хиннад цо, Бану Тамим яха тайпан аьла ва аьле. Иззал сий долаш саг хиннав из. Цо йоах: الصمت أمان. تحريف اللفظ. Е мотт Ӏа леца а беш хьо хилар дий, йоах, из хьа мотт гоалбаргбоацаш, хьа дош гоалдаргдоацаш, хьона тешам ба из, йоах, хьо мотт леца беш вале. وعصمة من زين المنطق. Хьо лораву цо, тӀаккха Ӏа деш дола къамаьл харц. وسلامة من فضول القول وهيبة لصاحبه. والله، يكتب بماء الذهب оал Ӏарбаша. Дошо хий дий, дошо хийца дӀаязде дезар ер къамаьл аьле, иззал сий долаш. Цо йоах, гӀалат хьогаш лорадеш бер, йоах, мотт ле Ӏа ца бар. Сов долаш долча къамаьла лораву цо, йоах, وهيبة لصاحبه. Из мотт леца беш, из волаш вола саг вий, йоах, сатийна вагӀар вий, вай наха оалаш да, сатийна вагӀар ва кхераме аьле. Дукха лувш вар кхераме вац, из сатийна вагӀар аьле, из сатийна вагӀар, из ба из шиш, йоах, из къонахчал, йоах, ший лебе ца беш метте цо мотт леца бар. Бейтага йоах кхычо: إن كان يعجبك السكوت فإنه قد كان يعجب قبلك الأخيار، ولئن ندمت على السكوت مرة فلقد ندمت على الكلام مرارا. Дала цо мишта йоах. Нагахьа санна хьо баге дӀакъайла вагӀар, цо хьо цецваьнна, цо хьо раьза волаш вале, йоах, хьох дӀабаха дуккха дика нах иштта хиннаб хьона, йоах, мотт кӀезига лебеш. Нагахьа санна Ӏа мотт леца барах хьо дехке ваьнна вале, йоах, цӀа. Из мотт лебарах дуккха нах дехке варгва хьо, йоах. Укхаза хьо цӀа дехке ваьнна вале, Даьллахь, ер дӀаала дезаш дар цунга, цо оалаш дацар аз аьнна, Ӏа аьнна хӀама дий, цо хьо дехке варгва. ДӀааьнначох дукхагӀа дехке ваьннав. ХӀанз эггара тӀехьара йоах укхо. لعمرك ما شيء علمت مكانه أحق بالسجن من لسان مذلل، ولا الصمت خير من كلام يأثم، فكن صامتا تسلم وإن قلت فاعدل. Дала цо фу йоах? لعمرك, аз чӀоагӀо ма йий хьона, йоах цо, ما شيء علمت مكانه, сона ма йовз, йоах. Цхьаккха маьже, цхьаккха хӀама ма довз сона, йоах. Чуйола езаш, цу моттал чӀоагӀа чуйола езаш набахта. Чубола безаш ба из, йоах. Ӏа къинош деш деш къамаьл дикагӀа да хьона, йоах, Ӏа из мотт лецабе. فكن صامتا, хьо хилалахь, йоах, сатем болаш. Къамаьл ца, تسلم. КӀалхарваргва хьо, وإن قلت فاعدل. Ӏайха оале, нийсхо еш алалахь, йоах, дага мел дехар ма дувцалахь. Абу Дарда аз йоах, رضي الله عنه: كفى بك ظالما أن لا تزال مخاصما. Тоъ да хьона, йоах, хьо зулам деш саг хилар даим. Цхьавола саг хул-кх болх беш, къувсаш мара. Миччахьа вале, вӀашагӀкхийтта вале, миччахьа из вале, къовсам мара кхы интересаш, кхы бала боацаш хул. Зуламхо хила кхоачам ба хьона, йоах цо. ТӀаккха йоах цо, къа деш хила тоъ да хьона, йоах, даим цӀена из мумариан, хьо къувсаш хилар. وكفى بك كاذبا أن لا تزال محدثا. Харцлувш хила кхоачам ба хьона, йоах, даим хьо къамаьл деш хуле. ХӀана аьлча, къамаьл дукха деш хилча саго харцдар дувц, бакъдар дувц. إلا حديثا في ذات الله عز وجل. Цу АллахӀа, Даьлах, Дала йоах яхаш дола къамаьл, Элчан къамаьл, бакъдолаш дола къамаьл. Цхьаькханахьа йоах: العافية عشرة أجزاء. ТӀеххьара. Моаршал 10 дакъа да, йоах. Цох ийс дакъа мотт лорабеш хургда, йоах. Бусалба вежарий, миччахьа вай дале а, е къамаьл дӀахолла вола саго, дешаца гӀийбат даь, ца доагӀар аьнна, е дӀааьннар харцахьа кхетадаьннадаре, эггара хьалха сона къинтӀера довла. Вай дӀааьннадац, хьалха аьннадац, тӀехьа аьннадац, е хӀанзчул тӀехьа дац, Дала мукъалахь, вай хьаькъало хьалоацачох, бусалба наха дикадар долаш мара. Саг гӀалат лу, саг сиха лу, дийша нах сиха лу, шоайла дӀа-хьа дий хьона сиха луш моттиг нийслу. Сиха волча фу де деза? Сиха волча саго тоба де деза, АллахӀа хьаставала веза, АллахӀо яхаш долча хӀаман тӀа дӀатӀаваха веза. ХӀана аьлча Ӏумара йоах, رضي الله عنه, من هو عمر؟ Малув из Ӏумар? لو كان نبي بعدي لكان عمر, аьннад цо Элчано. Сол тӀехьа кхы пайхамар хургволаш Ӏумар хургвар, аьннад. الحق قديم, йоах. Бакъдолаш дола хӀама къаьна да хьона, йоах цо. Хьал цхьан кхел е аьнна, ший тӀаоттаваь саг, йоах цо. لا يغرنك, хьо Ӏеха ма лелахь, йоах, Ӏайха цхьа кхел яьй аьнна, из кхел яле, къамаьл дале, из харц хинна дале, цу тӀера юхавала Ӏеха ма лелахь, йоах, эхь ма хеталахь, йоах, эсала ма хеталахь. ХӀана аьлча, хьо юхаводаш дар къаьна да хьона, йоах, хьо къона ва хьона. Бакъдар къаьна да хьона, йоах. Бакъдолаш дола дин тӀа бола болаш, Ӏаламнах болаш. Цхьан хьаькъал долаш саг, цхьа саго аьннад, жугтичо аьннад яхаш хьайоах цо из. Дала. ЧӀоагӀа хьаькъале къамаьл да из, тӀехьара къамаьл хургда вай из, Дала мукъалахь. Цо йоах, нагахьа санна хье нах бохабе вале, бусалба наьха гӀулакх дохаде вале, цар мохк хӀалакбе вале, цар моттиг йохае вале, кхо хӀама хӀалакде деза Ӏа цар, йоах. МалагӀа я уж кхоъ? Цу кхаьннех да цар Ӏаламнаьха моттиг йохае еза Ӏа, йоах. Цар Ӏаламнаьха моттиг йохае еза Ӏа, йоах, цар къонахчал долаш дола хӀама. Масала, укхаза ва тоам боацаш дола хӀама, гӀаш цӀабийха, воагӀаргва ма вий маьждиге. ХӀама де дац, ваха мегаргва хьона аьнна, из вай сий деш лоархӀаш дола хӀамаш дохадар да цаӀ. ЦаӀ Ӏаламнаьха моттиг я, кхоалагӀъяр кхалсага моттиг я. Уж кхоъ Ӏа дохадо, йоах жугтичо. Из мохк я, из бусалба наьха общество я, цар мел дола хӀама дохадаь ваьннав хьо. Хьал цо мишта йоах? Ӏаламнаьха моттиг, тахан нах теша-тешаш, нах лоархӀа-лоархӀаш, къонахий болаш, лаьттан букъ тӀа мел дола рузкъа дӀалой, Ӏехалургбоацаш. ИджтихӀад яхар цхьа хӀама я Ӏарбий Ӏаьдала. ИджтихӀад оал цох. Вайнаьха Ӏаьдала аьлча, саго къахьегар оал цох. Саго иджтихӀад даь, мел дола цхьан хӀамангахь гӀалат ваьнна хилва из. Ай, нагахьа санна, йоах, Ӏаламнах, боккхийча Ӏаламнаха, йоах из, укх сагагара даьнна гӀалат, йоах, укхунна духьал латташ дола 1000 укхо хьадена долаш дола дикага хӀана хьежаш со, йоах, укхунгара даьнна цхьан гӀалатага хӀана хьежаш со? 1000 дика ма дий, йоах, Ӏалам сагагара дий хьадена. Укхунгара даьнна гӀалат дий хьона, из гӀалат наха юкъе доаржаде гӀерташ бокъо дале а, доацар-доацар Ӏа харцо тӀакхелла яле, бухӀтан да, цо АллахӀа жоп дала деза. Аз вувцар сайна доагӀаш дац, аз бувцар укх мехка тахан нах лерхӀам беш, сий деш бола Ӏаламнах ба, къонахий болаш, е Даьла дин бахьан долаш, бакъдар дӀа а яхаш, ну мишта оал цар из? الحكمة فعل ما ينبغي كما ينبغي في الوقت الذي ينبغي. Мудрость фу я, йоах? فعل ما ينبغي. Из хьаде дезаш дола хӀама хьадар да из, йоах. كما ينبغي. Из де дезаш беса дар да из, йоах. في الوقت الذي ينبغي. Ший хана чухь де деза из. Ший хана чухь хила деза. Ӏаламнаьха моттиг йоха ма йий. Хетарах-мотарах къамаьлаш ма дий. Хьай нагахьа санна дале, ер да хьанехк да, хьанехк да ала. Нийса дале, моллагӀча саго хьаэцаргда да, хӀана аьлча ер дин да. Шоайла дӀа-хьа васкет де, насихьат де вайна Дала жоп деннад. АллахӀ цӀи йолча Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Дала ший дин хьехалда вайна. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Сага дика де лайча, дин Ӏомаду цунна, йоах, сага Дала. Мафхумул калам цо хьакхетаде дезар фуд? Из дин кхетам боацаш волча сага Дала дика де лайнадац яхар да из. ХӀана? ХӀана аьлча цун нигат во да аьле. Цун нигат: لو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.